sabeu si aquesta família que tothom parla ha guanyat la loteria de veritat? Sí. Perquè hem escoltat coses, però no ho sabem. I en realitat a ningú li agrada aquesta família. Voleu veure on viu? Fa una mica de fàstic el lloc. Sí. Veniu, mireu on viuen. Aquí. Quin oixo. Veieu que fàstic? Com es poden ficar aquí? Buonissimo questo caffè. Oh, sì, stavo paraíso. Vous êtes allé au mariage de la reine l'autre jour? Qu'est-ce que vous avez pensé? Darmi anch'io un cappello come loro, sarebbe molto fashion. Ay, me encanta este sol, parece que está... ¿Esto qué, hombre? Veña, hombre, fora, friki, fora! ¡Porca miseria! ¡Porca miseria! Varken. Een varken met wat geld. Wat moet een varken met wat geld beginnen? Dat is belachelijk. Wat dan ook. Al het geld dat we willen, wat dan ook. Een varken. Sut ydych chi? Fydda i siarad efo chi am funud bach hwn. Da chi'n fochyn bach hyll yn dydach chi? Fedra i gwneud amryw o welliannau ar gyfer eich gwynaf chi. Fedra i tynnu'r clistiau ffwrdd fama. Fedra i rhoi trwyn bach neis person i chi. A fedra i rhoi hyd yn oed colir a ceg prydferth iawn i chi'n fanna. A roed gwallt neisach hefyd. Clistia person i chdi hefyd. Da i wneud amryw o wahaniaethau i'ch gwyneb chi. Mi fydd y llawdriniaeth yn costio 6,000 o bunnoedd.
Porca miseria! No. Es que sin bacon y sin chorizo no me gusta. Paso. Hey you! Yes, you! Do you feel ugly, unsuccessful, and rejected by everyone? Oh dear, you do, don't you? Well, this is the end to all your problems. Now, you can feel pretty and successful again, thanks to our Piggy Beauty Mask. You can buy it for €300 by phoning the number on your screen. And you can get 50% off if you phone right now. What are you waiting for? Muy barato. Buenas, ¿qué desea? Rydych chi'n berson, dydach? Yn well gyda chi edrych fel mochyn, efalla. Bueno, no sé, vamos a ver qué es lo que tiene que decirme. Byswn i'n gallu newid eich trwyn chi mewn I trwyn bach del mochyn. Ah, qué chévere. A byswn i'n gallu rhoi glistia Muy bien, es interesante. mochyn hefyd. Chévere. Dŵad, beth ydych chi'n edrych fel hyn? Ah, para ver. Ay, me gusta, está chévere. ¿Qué pasa? ¿Qué hacen? ¿A dónde me llevas? Klein dom spelletje. Dus zij willen spelen. Ze willen een spelletje spelen. Goed dan. Ik weet wel wat zij nodig hebben. Een vestje. Een klein vestje. Lekker vest bij mij. En zij zijn allemaal uitgenodigd.
allemaal. Porca miseria! Porca miseria! Porca miseria! Propicia!